Senina-senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Salom mejuah-juah man banta kerina, ngawan perpulungen ja pe kita ringan, khususna man banta kerina runggun GBKP Tebing Tinggi. Tetap kita semangat i bas wari sendah enda guna kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta. E maka, sipuji lebe Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 249, Ajar Aku, O Tuhanku, siendeken. Mari sipersada ukurta ras kita ertoto. Bapa si dem i bas kekelengen, ipuji dingen isembah kami gelarNdu, o Tuhan, erkiteken kekelengenNdu, Bapa, si tetap nemani kegeluhen kami, seh maka i bas paksa wari si sendah berngi enda, Bapa, lit kami tetap lit i bas sehat ras mejuah-juah. Tuhan, i jenda enggo pulung kami bas tengah-tengah jabu kami, guna kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami, Bapa. E maka mindo kami, gelahna kuasa KesahNdu si Badia reh ku tengah-tengah kami, demiNdu, Bapa, kami alu pengertin ras kepentaren si rehna bas Dibata nari. Alu bage tuhu-tuhu banci iangkai kami kerna kataNdu, dingen banci idanken kami ku bas tengah-tengah kegeluhen kami. KemahenNdu pe, si nehken kerna kataNdu, Tuhan, si ngajarisa. Ngerana ringan Tuhan, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap begikenca. Amin. Kekelengen Tuhan, erkiteken kita sekalenda make model dua, e maka peganci-ganci kita mbelasken i bas responsoria. Kata Dibata si mereken kepentaren ibuat i bas 2 Timotius 3 ayat 14 seh 16. Tapi kam tetaplah ndalanken kebenaren si rehna i bas Dibata nari. Pustaka Si Badia mereken kepentaren man bandu. Si tersurat i bas Pustaka Si Badia rehna i bas Dibata nari. Mandang si lepak, pekena si salah, mereken pedah-pedah gelah nggeluh alu mehuli. Kata Dibata si jadi bahan pengogenta i bas PJJ-nta berngi enda, ibuat i bas Titus 1 ayat 1 seh 4. Titus 1 ayat 1 seh 4, mari sibuka pustakanta, iogeken kami man banta kerina. Surat enda i bas aku nari, Paulus, persuruhen Dibata dingen rasul Jesus Kristus. Aku ipilih Dibata jenari isuruhNa mpegegeh kiniteken anak-anakNa si terpilih, janah mabai ia ku si ngena ate Dibata rikutken pengajaren agamanta, si erpalasken pengarapen kerna kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin enggo ipadanken Dibata man banta, ope denga lit paksa-paksa Dibata labo erbual. Janah i bas paksa si itetapkenNa, enggo ipetangkasNa kegeluhen e arah kataNa. Enda me si iniendeskenNa man bangku, e maka kupembarken kataNa e bekas persuruhen Dibata si ngkelini kita. Surat enda man Titus, anakku si tuhu-tuhu rikutken kinitekenta ersada. Dibata Bapa ras Kristus Yesus si Engkelini kita mereken lias ate ras kemalem ate man bandu gelah terjeng jenda kata enda. Tema si seh man banta i bas PJJ-nta berngi enda, e me pegegehi kiniteken alu pengajaren. Enda sehubungen ras Hari Pendidiken, bage pe ku bas penjematen TK PAUD GBKP. Senina-senina ras turang kekelengen Tuhan, kerina kita pasti ersura-sura gelahna sinursurta, anak-anakta ntah pe kempu-kempu, bage pe anak jabuta mehuli kegeluhenna. Adi la bagi kita, terulin min asa kita, em pengarapenta. Kiniulin e i jenda ertina e me kerna nggeluh pertendin, kiniteken, biak bage pe kegeluhen daging kula rikut ras masa depanna. Sebab adi mehuli geluh pertendinna, enda labo bagi-bagi saja, tapi tentu arah perbahanen si sue ras kai si nibelasken. Enda arus ndalani proses i bas kita nari selaku orang tuana, maler ku anak, terus ku kempu-kempu. Janah enda memerluken usaha ras perjuangen, nginget kita enggo nggeluh i bas jaman si mbelin. Si mbelin kal ngaruhna guna biak ras kegeluhen anak-anakta. E maka arah bahan PJJ-nta sekalenda iarapken banci jadi pergegeh, gelahna orang tua erngasupna ngidah kuga Rasul Paulus nikapken dirina, jenari ngasup ka ia nikapken Titus gelah megegeh i bas kiniteken alu pengajaren si sehkenna. Kekelengen Tuhan, surat Paulus man Titus enda ikategoriken surat si isina guna mereken pergegeh man Titus, ya, selaku anak i bas kerohanian Paulus. Surat enda igelari surat penggembalaan, pengepkepen man perpulungen. Titus e me sekalak non-Jahudi si enggo jadi Kristen. Ia ikut i bas rombongen Paulus sangana peseh Berita Si Meriah ku Korinti. Erkiteken ketutusenna ras kesetianna, maka Paulus ngutus Titus ku Kreta. I ja ia itadingkenna, ya, Paulus lako ngurusi perpulungen si lit i je. I bas oratenta enda ate Paulus ningetken maka kai si enggo idatkenna i bas Paulus nari, e me kerna pengajaren agama si payo, gelah e ipeseh man kerina perpulungen. Maka i bas Dibata ngenca kegeluhen si tuhu, si la erkeri-kerin, si enggo ipadankenNa man kalak si tek man baNa. Pengajaren enda perlu petetap ukur perpulungen, gelah setia ia i bas keselamaten si enggo ibereken Dibata arah Yesus Kristus. Pengajaren agama e penting, sebab arah e me maka manusia ngeteh bahwa lit keselamaten bagi si enggo ijanjiken Dibata. Enda tersurat i bas Titus 1 ayat 2. Ertina, si pemena, penting kata e iajarken man kesusurenta, ibenaken kitik-kitikna nari, gelah itehna maka ia enggo iselamatken. Enda si tersurat i bas ayat si peteluken. Adi bas Pemasmur 78 ayat 1 seh 8, nina pengajar e si isehken mulai bas bertin nari, mulai bas kandungan nari. Peduaken, pengajaren arus tetap ipeseh gelah anak-anakta i bas pertumbuhenna reh ngasupna ia nggeluh selaku kalak si enggo selamatken, megegeh ia, seh maka ia la menukah ibabai alu pergaulan ras pengajaren si papak. Kekelengen Tuhan, tema PJJ-nta e me pegegehi kiniteken alu pengajaren. Arah bahan PJJ-nta enda ningetken maka pengajaren kiniteken e tuhu-tuhu penting. Sebabna merupakan sada investasi masa depan man anak-anakta. Banci jadi tare ngukuri erta, duit, tapak, emas, piah tading si terpenting, e me pengajaren kerna kiniteken man Dibata. Lit sada turi-turin si kuanken kerna si nusur enda, lit sekalak nande seh kal jilena, tapi bagi si kurang beluhna, palar-palar kenca ia bebe, idiot bage me. Tapi bapana seh kal pentarna, tapi mejin. Nai iarapken orang tuana gelahna reh kari kempuna, pentar bagi bapana, ras mejile bagi nandena. Kepeken kinatana si jadi sebalikna. Ibuatna mejin bapana, buatna motu nandena. Tapi i bas erkiniteken enda labo soal beluh ntah motu, mejile ntah mejin. Bagi nina Tuhan Yesus, bagi perukuren anak-anak, makana metunggung i bas Kinirajan Surga. Si penting kal, kuga kita ngasup bagi Rasul Paulus mereken pengajaren kerna Kata Dibata alu pengerana ras perbahanen si sentudu si ngena ate Tuhan. Perlu siinget maka mehuli geluh anak-anakta e labo bekas kebeluhenta. Tapi pe harus nge lit perjuangan i bas kita. E me lako jadi usihen man anak-anakta, lit istilah seons teladan lebih meherga asangken sejuta ton pengajaren. E maka pengajaren si isehken kita harus lebe enggo idalanken kita maka teraloken anak-anakta. Memang adi nai kerna erkiniteken man Dibata, terlebih i bas kita kalak Karo, nterem nge leben anak-anakna jadi Kristen asangken orang tuana. Enda sejarah GBKP genduari si enggo 130 tahun, ibenaken arah pengaloken anak-anak KKR. Tapi genduari lanai bo bage. Orang tuana nge enda situhuna harus ngajarken anak-anakna, ntah pe si nusurta gelah mehuli erkiniteken. Perlu rusur sicidahken man anak-anakta, kuga kita enggo ipasu-pasu Dibata i bas kegeluhenta. Terlebih man anak-anakta, lanai bo banci ninta, "Begiken kin aku?" ninta. Sedangkan idahna lagu langkah perbahanta la bagi si niajarken kita. Kerna nggeluh si mehuli erpalasken Kata Dibata, arus kita nge lebe idah kalak jadi role model, jadi contoh, teladan, alu bage banci masin pengajarenta. Adi Johannes Calvin, sekalak bapa gereja, ngataken gereja e desken gambaren sekalak nande yang mengasuh anak-anakna, perpulungen begitu. E maka kita selaku perpulungen, selaku anak-anak Dibata, arus tetap lit ketedehen ateta guna megiken pengajaren-pengajaren si isehken gereja. Memang siakui i bas lebih kurang hampir 4 bulan enda, i bas masa-masa Covid-19 kerina, genduari pengajaren gereja isehken arah media online. Tentuna arapenta, ya, i bas tengah-tengah gerejanta enda, tetaplah min lit ketedehen ateta guna megiken pengajaren subuk arah kebaktian Minggu, PJJ, bage pe ras PA-PA, segelah arah pengajaren e banci mpegegehi kinitekenta. Bahan PJJ-nta i bas berngi si sendah enda, enda terkait ku bas pendidiken, ntah pe penjematen TK PAUD GBKP. Situhuna piga-piga waktu si enggo lewat, enggo memang lit wadah pendidiken PAUD i bas tengah-tengah gerejanta GBKP Tebing Tinggi enda. Ya, enda cukup mejile sebagai ingan anak-anak guna ndatken pengajaren iman, bergaul ras bermain i tengah-tengah gereja. Tapi piga-piga waktu si belakang enda sempat enggo ngadi. Tentuna enda sangat disayangkan. Adi kami mindo arah media enda, gelahna kenca pandemi Covid-19 enda, ya, perlu kita radu ras ngukurken gelahna lit min ingan khusus pendidikan iman man anak-anakta, gelahna e jadi modal guna ia ndatken kecerdasan spiritual. Tentuna perlu enda kerina idukung i bas kita kerina perpulungen i bas GBKP Tebing Tinggi enda. Dage enda me kata Dibata i bas PJJ-nta berngi enda, gelahna kita pe tetap lit keteden ateta alu ngikuti pengajaren-pengajaren i bas tengah-tengah gerejanta, alu bage tetap megegeh kinitekenta. Amin. Maka mari sipesikap dirinta ras kita nikapken persembahenta, sanga kita ngendesken persembahenta ras kita rende i bas ende-endenta nomor 432, KataNdu Tuhan Siendeken. Seh paksana kita ertoto kerna persembahen ras sapatta, mari sipesikap dirinta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si Surga, bujur Tuhan, arah kataNdu si enggo idengkehken kami i bas PJJ kami berngi enda. Ingetken man kami, gelahna kami pe nggeluh i bas pengajaren Kata Dibata, gelah bage pe Tuhan banci pegegehi kiniteken kami. Ertoto kami, Bapa, kerna persembahen si ngulung kami pe pasu-pasuNdu, Tuhan, gelahna tuhu-tuhu erguna ipakeken i bas pelayanan tengah-tengah gerejaNdu. Terlebih pe kerina kami anak-anakNdu, pasu-pasuNdu i bas kerina pendahin kami, usaha rejeki kami, Bapa, bereken si cukup, Bapa, gelah alu bage banci tercukupi kerina kebutuhen i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Terlebih pe pasu-pasuNdu, Bapa, kerna kesehatan kami, Bapa, gelah tetap lit i bas sehat mejuah-juah, gelahna kami pe i bas paksa genduari enda ngasup ngikuti kai si jadi anjuren si nibahan pemerintah, gelah bage kami terhindar i bas bahaya pinakit si sangana merebak genduari enda, Tuhan. Ertoto ka kami, Bapa, kerna perpulungen Tuhan si paksa sakit, e me Muhammad Barus, Nande Jonathan, Bere Matarigan, ras kerina perpulungen si deban si mungkin la ieteh i bas paksa kekuden kula. Tuhan si masu-masu, gelah igejapkenna kuasa Tuhan si mereken pemulihen ku bas daging kulana. Bapa si Surga, ertoto ka kami kerna kerina anak-anak kami pe, pasu-pasuNdu ia, Bapa, gelah tetap tutus atena erlajar, Bapa, gelah bage igejapkenna kepentaren si rehna bas Dibata nari. Terlebih, Bapa, kerina serayanNdu pendeta, pertua, diaken ras emeritus, ras kerina pengurus kategorial Moria, Mamre, Permata, KKR, ras Saitun, Tuhan si masu-masu, gelahna tetap ia semangat lako ndahiken dahin pelayanan, tentu Dibata si ras mulih ku bas tengah-tengah kegeluhen. Bage me dage pertoton kami enda, Bapa, i babo si enda kerina alemindu salah dosa si ban kami, sebab reh kami bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajarken ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan si cukup bas wari si enda, alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak kami. Ola min baba kami ku bas percuban, tapi olah kami i si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekah. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat.